Dat hei ass e Protestlidd fir de Mënsch, fir d'Natur. Wou d'Uelzecht duerch d'Wisen zéit, duerch d'Fielsen d'Sauer brécht, wou d'Rief laanscht d'Musel dofteg bléit, den Himmel Wäin ons mécht. Dat ass déi Plaz, fir déi mir géif zesummen Heemecht son. Jo, dat Stéck Äerd, dat mir sou déif an onsen Häerzer dron. Jo, dat Stéck Äerd, dat mir sou déif an onsen Häerzer dron. A sengem donkle Bëscherkranz vum Fridden stëll bewaacht, sou ouni Pronk an deire Glanz d'Natur nach ëmmer laacht. Fir dass nach muer, dat seet all Kand, net just an eidelen Dreem, gi mir gutt Uecht op Floss a Land, well hei si mir doheem. Gi mir gutt Uecht op Floss a Land, well hei si mir doheem. Gesank, Gesank vu Bierg an Dall, der Äerd, déi eis gedron. D'Léift huet e staarke Widderhall a jidder Broscht gedon. Fir d'Mënschheet ass keng Weis ze schéin, all Wuert, dat vun der kléngt, gräift eis an d'Séil wéi Himmelstéin an d'A wéi Feier blénkt. Gräift eis an d'Séil wéi Himmelstéin an d'A wéi Feier blénkt. Dem Frieme reeche mir eng Hand, déi duerch d'Natioune geet. Mir deelen d'Lëtzebuerger Land zesummen an der Freed. Mir kruten all als Kanner schonn de fräie Geescht jo ginn. Loosst viru blénken d'Fräiheetssonn, déi mir sou laang gesinn. Loosst viru blénken d'Fräiheetssonn, déi mir sou laang gesinn. Monseigneur, Här Chamberspresident, Madame Ministesch, Dir Dammen an Häre Ministeren, Deputéierten, Responsabeler vun de Parteien, Gemengen a Verwaltungen, léif Frënn vu Gewerkschaften an aneren Organisatiounen, léif Membere vum Mouvement Écologique, léif Leit, sollt ech nach ee vergiess hunn, einfach d'Hand ausstrecken, da ruffen ech en an. Ech begréissen Iech ganz häerzlech um 50. Anniversaire vum Mouvement Écologique. E grousse Merci fir unzefänken um Serge Tonnar an um Georges Urwald fir hire musikaleschen Optakt. Ech wëll lo den Owend net weider op den Oflaf vun dësem Owend agoen, dat fannt der alles am Programm, deen der kritt hutt. Gutt, dozou muss een allerdéngs soen, datt den Oflaf vum Programm do net ganz stëmmt. Fir déi, déi e Bic dobäi hu, kéinte vläicht einfach am Laf vum Owend mat Feiler déi eenzel Programmpunkten op déi richteg Plaz man. Da bleift der och schéi konzentréiert bei der Saach. 50 Joer, muss ee soen, dat ass schonn e schéinen Alter. An et géif am Fong sou lues Zäit ginn, fir verstänneg ze ginn. Mee mat 50 Joer géit een och nach net zum alen Eisen. Et huet een eigentlech déi bescht Joren nach viru sech. Et wier een awer scho frou, wann déi Leit ronderëm ee sech géifen änneren, sech an deem Sënn géife besseren, datt ee sech net all Dag esou misst iergeren, datt ee sech net permanent misst esou an d'Broscht geheien. Sech ëmmer erëm iergere mussen, dat ass ab engem gewëssen Alter einfach schlecht fir d'Häerz. Mee ech muss soen, Mat 50 ass een och einfach net méi esou gewieweg fir ëmmer erëm all Dag mussen op d'Barrikaden ze klammen. Ech wéilt am Laf vum Owend an e puer Etappen op eisem Gebuertsdagskand, dem Mouvement Ecologique, säi Liewenswee zeréckkucken. Seng Gebuertsstonn war am Dezember 1968. Et war e wëllt a spannend Joer. Ech denken un Mee 68, Prager Fréijoer, Studentenonrouen, Hippiebeweegungen. Mee gutt, dat alles ass hei zu Lëtzebuerg laanschtgaangen, dat war u sech anscheinend keen Thema. Mir Lëtzebuerger ware braver a mir sinn et u sech och ëmmer nach. An awer, scheinbar oninspiréiert vun all deenen Evenementer, déi d'Joer 68 weltwäit geprägt hunn, war et d'Gebuertsjoer vum haitege Mouvement écologique. Et war genee dat richtegt Joer, fir dëst Kand op d'Welt ze setzen. Et war keng Fréigebuert, et koum och net ze spéit, et war eigentlech déi richteg Zäit, fir et op d'Welt ze setzen. Den Afloss vum Numm op de Charakter an op de Liewenswee vun engem Kand ass jo mëttlerweil eng richteg Wëssenschaft ginn. Ech héiere vill vun Enseignanten, déi zielen, datt een de Gros vun de Bouwen, déi Kevin heeschen, am léifsten e Mee esou eppes duerf ee jo leider Gottes haut net méi. Mee den Numm vum Meco bei senger Gebuert, dat war och en aneren, wéi der en haut kennt. Den éischten Numm war d'Ofkierzung fir Association de la jeunesse luxembourgeoise pour l'étude et la conservation de la nature, ofgekierzt AJLECN. Aarschlecken. Ech froe mech wéi déi Leit mussen drop gewiescht sinn, déi deemools hirem hiert Kand esou gedeeft hunn. Aarschlecker goufe genannt. Dat war richtege Mobbing, obwuel deen Ausdrock deemools nach net bekannt war. Mee zum Gléck kann ee säi Numm jo änneren. 1974 gouf den Numm eng éischt Kéier g'ännert an Jeunes et Environnement an 1981 krut en dunn den haitegen Numm Mouvement Écologique. Mir kucken elo an enger Presentatioun mat verschiddene Beispiller, déi natierlech net bis an de leschten Detail ginn, dat géif de Kader vun dësem Owend sprengen, op déi lescht 50 Joer vum Mouvement zeréck. Eenzel Clin d'oeil'en aus den däischteren Archive vum Mouvement Ecologique, deen et net an dëse Film gepackt huet, déi wäerten Alain Adams an ech no dësem Beitrag dann entstëbsen an un d'Liicht bréngen. Lancéiert gouf de Mouvement am Dezember 1968 vun engem Grupp vu Jonken ënner dem Numm Association de la jeunesse luxembourgeoise pour l'étude et la conservation de la nature. Si hu sech virun allem fir d'Natur a konkret den Naturschutz interesséiert. Mat der Zäit huet sech bei hinnen awer d'Bewosstsäin entwéckelt, datt wann een eis Natur a Landschaft erhale wëll, ee sech méi generell fir d'Ëmwelt asetze muss. 1974 gouf dofir den Numm a Jeunes et Environnement geännert, deen och en Ausdrock vun engem méi breeden Engagement war, wéi zum Beispill fir gesond Liewensmëttel, Chemikalien am Haushalt, Ëmwelterzéiung oder och déi sanft Gebuert. Aus enger renger Naturschutzbeweegung ass dunn duerch d'Ausernanersetzung mat der Atomkraaft, Rëmerschen a Cattenom, lues a lues e méi gesellschaftspolitesche Mouvement entstanen. Et goung ëm Froe ronderëm d'Risikogesellschaft, den Atomstaat, d'Alternativen zu geféierleche Grousstechnologien a villem méi. Gemeinsam mat der Biergerinitiativ Museldall, aneren Ëmweltorganisatiounen a Lëtzebuerger Wëssenschaftler war Jeunes et Environnement am Comité national pour un moratoire ganz aktiv géint dës geplangten Atomzentral. Et war ënner anerem den Zukunftsfuerscher Robert Jungk, dee virun de politesche Konsequenze vun der Atomenergie gewarnt an der Zivilgesellschaft Courage gemaach huet, fir dergéint opzestoen. Et ass de Mérite vum Engagement vun all de Leit, déi géint de Projet Remerschen waren an en Alternativkonzept proposéiert hunn, datt mir haut net mussen no engem Endlager fir Atommüll sichen, an d'Baggerweiere kënne schwamme goen, et do elo e grousst Naturschutzgebitt gëtt, d'Idee vum Naturpark Dräilännereck nach lieweg ass an erneierbar Energien hire Wee maachen. Engagement géint eppes ass och en Engagement fir aner Weeër ze goen, fir aner Zukunftsvisiounen. De Kampf géint Cattenom war eng logesch Konsequenz vum Engagement géint d'Atomkraaftwierk Remerschen. Hien huet vill gesellschaftlech Kräften, iwwer parteipolitesch Grenzen eraus, zu Lëtzebuerg an an der Grenzregioun zesummebruecht. En Engagement, dat haut nach ëmmer present ass, bei ville Gemengen, Politiker an och am Aktiounscomité géint Atomkraaft, deen de Mouvement mat animéiert. 1981 ass dunn aus Jeunes et Environnement eng Erwuessenenorganisatioun ginn, de Mouvement Écologique. D'Ziler gi kloer an de Statute festgehalen, d'Erhale vun der Liewensqualitéit, awer och d'Sichen no nohaltegen Alternativen fir eis Gesellschaft. Ekologesch an demokratesch Prinzipien, grad ewéi d'vernetzt Denken sinn dobäi wesentlech Grondwäerter. 1984 krut Lëtzebuerg dunn deen éischten eegestännegen Ëmweltministère mat engem staarken Ëmweltminister. D'Schafung vun dësem Ëmweltministère war iwwregens deemools alles anescht wéi eng Selbstverständlechkeet. Och d'Ëmweltgesetzgebung huet bougéiert. No engem haarde Match gouf am Kommodo-Inkommodo-Gesetz gereegelt, datt net méi den Aarbechts-, ma den Ëmweltministère d'Oploe vu Betriber aus Ëmweltsiicht bestëmmt. Mat vill Verve krut sech de Mouvement bis elo erfollegräich géint ëmmer erëm geplangte Verschlechterunge vun deem Gesetz gewiert. D'Spannungsfeld Ekologie, Ekonomie ass awer bliwwen, esou an den Affäre ronderëm d'Deponie Ronnebierg, Zidor, Casa, d'Eurosol an d'Euroflor, Avery Dennison, Kronospan, SLR, Trefilarbed, d'Belaaschtung duerch d'Arbed am Minett a villem méi. Dacks, wann och net ëmmer, konnt duerch d'Leit vum Mouvement um Terrain a Biergerinitiativen eppes erreecht ginn. D'rezent Aktualitéit weist awer op, datt nach villes ze maache bleift. Iwwer d'Grenzwäerter, Energie a Ressourceneffizienz eraus, geet et primär drëm, d'Grenze vun eisem Ökosystem ze respektéieren. Dat ass leider haut nach bei wäitem net genuch de Fall. Interessant ass, wéi Themen iwwer Joerzéngten erhale bleiwen. Thema Plastik, Et ware Regionale vum Mouvement, déi fir d'éischt Silosplastik an der Gewan agesammelt a sech fir d'Aféierung vun enger Steier op Eeweefläschen agesat hunn. Leider ouni Succès, sou datt den Eewee de Mehrweg an de leschte Jore vill verdrängt huet. Haut, 30 Joer méi spéit, kënnt eng EU Plastic Strategy an et geet rieds vu Zero Waste. D'Bewosstseinsbildung bei Leit an an der Politik brauch hir Zäit. Ëmweltpolitik ass awer nach méi. Zesumme mat de Gewerkschaften huet de Mouvement sech ënner anerem fir d'Aféierung vun Ëmweltbeoptraagten an de Betriber am Interessi vun de Leit, déi do schaffen, agesat. Mam Adrie van Westerop gouf am Oekofonds déi éischt Ëmweltberoderin zu Lëtzebuerg ugestallt. Dës Idee vun enger fachlecher Ëmweltberodung huet duerno och a ville Gemengen hire Wee gemaach. Konsumenteberodung, Gréngen Telefon, wou een zanter 1979 Informatiounen a Berodung kann nofroen, 29 Joer Ökofoire a Promotioun vun ëmweltschounende Produiten an Déngschtleeschtungen, Engagement mat aneren NGOe fir eng ëmweltschounend Beschafung, e weltwäit Bündnis fir méi streng Oploe fir Arcelor-Wierker a villes méi markéieren déi weider Aarbecht, déi och haut nach néideg bleift. Wien Ëmweltschutz seet, denkt och u Loft, Waasser, Offall a Buedem. Engagement géint d'Ozonbelaaschtung, fir propper Loft, Propose fir ee reellt Offallgesetz, laangjäreg Fuerderunge fir d'Kreatioun vun engem Waasserwirtschaftsamt an dono fir den Transfert an den Ëmweltministère, lieweg Baachen, d'Reduktioun vu Pestiziden, Héichwaasserschutz, d'Renaturéierung an eng gutt Ëmsetzung vun EU-Direktive si wichteg Dossiere vum Mouvement. Haut kann ee soen, et gouf esou munches erreecht a Strukturen, Gesetzer verbessert a Sensibiliséierung geklommen. Mee de Wuesstum frësst dat, wat erreecht gouf, deelweis op. D'Achtzeger Jore goufen och vum saure Reen geprägt. D'Bëschstierwe koum net an deem gefaarten Ausmooss, dat well dank dem Drock vun den ONGen an der Ëffentlechkeet d'Politik gehandelt an d'Schadstoffer, déi de saure Reen an d'Bëschstierwe verursaachen, decidéiert reduzéiert goufen. Eng wichteg Erkenntnis, Den Eenzelnen an d'Betriber hunn ouni Zweifel eng grouss Responsabilitéit. Mee et ass awer un der Politik, fir de richtege Kader fir e méi ëmweltschounend Verhalen am Alldag ze schafen. Ënner anerem no villem Engagement vun engem Mouvement écologique krut Lëtzebuerg dann 1974 och endlech en Naturschutzgesetz, wat den Numm och verdéngt huet. Esou gouf de Stellewäert vum Naturschutz am Konkreten erhéicht. Mee relativ séier war awer och kloer, datt een och Acteuren um Terrain brauch. D'Idee vun den Naturschutzsyndikater gouf verwënnt vum Mouvement no vir bruecht a mat dem Sicona ass deen éischte gegrënnt ginn. Haut hu mir där Gemengesyndikater am Naturschutzberäich bal landeswäit. Ouni si kann ee sech kee Naturschutz méi virstellen. Vill aner Aktivitéite goufen, oft mat de befrënnten Organisatioune wéi der Natura an der Vulleschutzliga, vum Mouvement Ecologique an de leschte 50 Joer am Naturschutzberäich ergraff. E puer Beispiller illustréieren d'Aktiounen am Dossier Naturschutz. Mee trotz dësem Engagement ass an deene 50 Joer en dramatesche Verloscht vun der Biodiversitéit geschitt. Intensivéierung vun der Landwirtschaft, Asaz vu Pestiziden, Zersiidlung vun de Landschafte sinn ënner anerem Ursaache vun dësem schläichende Kollaps vun eisen Ökosystemer. Fir de Verloscht u Biodiversitéit ze stoppen, ass e weideren, konsequenten Engagement fir grondsätzlech Reformen am landwirtschaftleche Beräich méi néideg wéi jee. Scho ganz fréi war de Mouvement an deem Sënn aktiv. D'Aktiounsfront géint de Kuelbecher Haff, de Projet fir en éischte Biobuttek am Land, Engagement fir de Biolandbau, besser Primme fir de Bauer, dee méi nohalteg wirtschaft, eng méi aartgerecht Haltung vun den Déieren an e Stopp vum Asaz vu Pestiziden waren a sinn zentral Themen. D'Schafung vun enger ekologescher Landwirtschaftsberodung tëscht dem Oekozenter an de Jongbauere steet fir konkret Schrëtt an deem Sënn. Dat aus der Iwwerzeegung raus, datt den eenzelne Bauer an engem System gefaangen ass, deen ee muss änneren, mee datt och de Konsument seng Responsabilitéit huet. Et ass nach e wäite Wee bis zur Ëmgestaltung vun der Landwirtschaft, mee si ass entscheedend fir eis Zukunft. D'Erhale vun eise Landschaften ass en anert wichteg Uleies. Ëmmer erëm huet de Mouvement sech zu Wuert gemellt, zum Beispill mat der Aktioun Déi schéinst Landschafte fir Leit mat Suen. Aner Dossiere waren Vakanzendierfer ouni Ubannung un d'Regioun, Projeten ewéi den ëmstriddene Wanseler Stauséi, dee konnt verhënnert ginn, Golfterrainen mat hiren negativen Auswierkungen op d'Landschaft an dem héije Pestizidasaz, a Groussiidlungsprojeten am Gréngen. Sou konnt erreecht ginn, datt eng Rei wäertvoll Landschaften erhale bloufen an datt et méi Leit bewosst gouf, wéi wichteg si aus Naturschutzsiicht, mee och als Erhuelungsraum fir de Mënsch sinn. De sektorielle Plang Geschützte Landschaften, deen endlech elo soll a Kraaft trieden, wär e Meilesteen an deem Sënn. E groussen Echec war sécher dee vun der Deelzerstéierung vum Gréngewald duerch d'Nordstrooss. Et war schimhefteg, datt heifir EU-Recht ausser Kraaft gesat gouf. Haut ass dann och gewosst, datt d'Nordstrooss net d'Allheelmëttel fir all Problemer war, wéi verschiddener geduecht hunn, an elo sëtzt sech de Mouvement mat senger Regional dofir an, datt d'N 7 am Dall wéi versprach wierklech verkéiersberouegt gëtt. Mir bleiwen der Meenung, Stroosse si keng Léisung, si zéie méi Verkéier un. Et gëllt alles ze maache fir den ëffentlechen Transport an déi aktiv Mobilitéit ze fërderen. Eng Rei Beispiller sollen dësen Engagement am Laf vun de Jore symboliséieren. An de leschte 50 Joer si mir vun enger renger Stroossebaupolitik hin zu klore Prioritéite fir den ëffentlechen Transport an der duusser Mobilitéit komm. De Succès ënner anerem vum Tram gëtt där Entwécklung Recht. Se muss konsequent weidergedriwwe ginn an däerf net duerch eng Rei nei Stroossebauprojeten a Fro gestallt ginn. All dës Theme sinn enk verbonne mat der Landesplanung, fir déi sech de Mouvement zënter ganz laangem staark mécht. Leider laang ouni Succès, trotz allen Avisen a Projeten, dat mat den haut bekannte Konsequenzen. Wann effektiv elo Plans sectoriels kéimen, d'Landesplanung an d'Sozialpflichte vun Privateegentum an der Verfassung verankert géif, da wier de Kader do fir eng kohärent Steierung vun der Entwécklung vum Land. Dat selwecht gëllt fir de Wunnengsbau. Et war de Mouvement, deen zesumme mam Fonds du Logement déi éischt ekologesch Siidlung zu Walfer konzipéiert huet, déi leider haut nach eng vun de wéinege bleift. Ureegunge fir sozial Raim an eise Quartieren, aner Bauformen, Seminairen a Visitte sinn aner zentral Dossieren. Lues a lues bougéieren hei d'Mentalitéiten. Ma grad elo, mam Drock um Wunnengsmaart, geet et drëm, sech fir déi richteg Orientéierung fir d'Zukunft anzesetzen. Primärbauland am Perimeter, grad ewéi eidelstoend Haiser ze mobiliséieren, nei Wunnformen ze ënnerstëtzen a Gréngs an eis Quartieren ze kréien. Wunnengsbau a Landesplanung hänken direkt mat der Duerfentwécklung a Gemengepolitik zesummen. Et war de Mouvement an enger éischter Phas virun allem mat senge Leit aus dem Réidener Kanton an dem Camille Gira un der Spëtzt, deen déi Broschür zum Thema Eist Duerf soll liewen erausginn huet. Liewensqualitéit, sou d'Devise, setzt liewenswäert Uertschaften a Quartiere viraus, d'Erhale vum Patrimoine an eng breet Biergerbedeelegung. Eng Abberzuel un Aktioune sinn an deem Sënn duerchgefouert ginn. Et huet sech vill gedoen. Entscheedend ass elo, datt sech eis Gemengen definitiv ëmmer méi als Acteure vun der Gestaltung vun engem nohaltegen Zukunftsmodell gesinn. Net ze vergiessen an deem Kontext ass och de Schutz vun eisem kulturelle Patrimoine, deen op ville Plazen ënner d'Rieder komm ass. Markant si sécherlech d'Aktivitéite ronderëm d'Héichiewen zu Belval, wou net alles konnt erreecht ginn, d'Maarteler Leekollen, wou de Mouvement scho ganz fréi de Klassement ugefrot huet, den Areal vu Meesebuerg, wou bis elo gerett konnt ginn, oder de Site vu Mansfeld, wou eng positiv Entwécklung ze si schéngt. De Mouvement huet sech, getrei senger Devise, och hei fir strukturell Reformen agesat. Ma mir waarden ënner anerem nach op dat neit Denkmolschutzgesetz. Wie Gemengepolitik seet, seet global denken a lokal handelen. Dës Gronddevise vun der Ëmweltbeweegung krut mat dem Sommet vu Rio 1992, engem ganz markanten Datum an der Geschicht vum Mouvement, eng nei Dimensioun. Et geet net nëmmen drëm, datt jiddereen do wou e lieft säi Bescht mécht. Weltwäit Verdeelungsgerechtegkeet an d'Rechter vun de kommende Generatioune si méi an de Fokus geréckelt ginn. E Paradigmewiessel, dee sécherlech vun ONG-Säit oft thematiséiert gëtt, mee nach laang net am politeschen Handelen ukomm ass. Begleede vun der Erstellung vun de verschiddenen Nohaltegkeetspläng fir Lëtzebuerg. Afuerdere vun engem PIB du bien-être komplementar zum Bruttosozialprodukt. An Aféiere vun engem Nohaltegkeetscheck fir Decisioune vun der Regierung si wichteg Pilieren am Engagement an dësem Beräich. Viraussetzung dofir ass d'Integratioun vun Nohaltegkeetskritären an déi eenzel Beräicher vun der Politik, wou et leider nach e wäite Wee ass, se duerchzesetzen. An deem Kader ass an den nonzeger Joren e wesentleche Succès ze verzeechnen. Dank Ënnerschrëftenaktiounen, Konferenzen a villem méi ass et virun allem op Bedreiwe vum Mouvement gelongen, datt zu Lëtzebuerg den Ëmweltschutz an der Verfassung verankert ginn ass an esou e ganz anere Stellewäert krut, och a juristesche Froen par rapport zu wirtschaftlechen Aktivitéiten. Gläichzäiteg ass dann och d'Diskussioun ëm d'Energieversuergung an d'Klimaverännerung an de Fokus geréckelt. Rio huet gehollef ze thematiséieren, datt et déi räich Länner, och Lëtzebuerg, sinn, déi ganz héich CO2-Emissioune verursaachen, wou dacks Leit aus anere Länner als éischt drënner leide mussen. Rio huet gewisen, datt eisen Energiehonger vill ze grouss ass, Energiespueren, Energieeffizienz an erneierbar Energien elo d'Zil musse sinn. Net opzeziele sinn d'Aktioune vum Mouvement an deem Beräich. An da si mer bei der zentraler Fro schlechthin, d'Wuesstumsfro an eise Gesellschafts a Wirtschaftsmodell. Et ass bemierkenswäert, datt dës grondsätzlech Fro bal zënter der Grënnung vum Mouvement am Fokus steet. Gouf sech an den achtzeger Joren awer nach méi fir eng Ökologiséierung vun der Wirtschaft agesat, zum Beispill Fördermoossname fir Betriber, déi besonnesch Efforte maachen, esou guff lues a lues awer ëmmer méi den ablacklechen wirtschaftlechen a gesellschaftleche Modell a senger Substanz a Fro gestallt. Eng vun de Schlësselfroe fir muer ass déi vun eisem Gesellschafts a Wirtschaftsmodell vu muer, an domat verbonnen dem Hannerfroe vum Dogma vum Wuesstum a wéi mir eise Sozialsystem méi onofhängeg dervu maache kënnen. Et geet am Engagement vum Mouvement ëmmer méi ëm Wäerter, Prioritéiten, Verdeelungsgerechtegkeet an d'Definitioun, wat mir ënner Wuelstand verstinn. Ouni d'Äntwert op dës Fro kréie mir de weideren Diversitéitsverloscht, d'Zersiidlung vun der Landschaft an den Energiehonger net gebremst an net an de Grëff. D'Ëmgestaltung vun eiser Gesellschaft a Richtung Nohaltegkeet ass direkt mat der Demokratie an der Biergerbedeelegung verbonnen. De Mouvement mécht sech schonn zanter de siwwenzeger Jore fir eng méi staark Bedeelegung an eng Demokratiséierung vun eisen Institutioune staark. Munches ass geschitt, mä mir sinn nach wäit ewech vun enger reeller Biergerparticipatioun, enger Biergergesellschaft, engem wierklech reforméierte Staatsrot oder enger Opwäertung vun der Chamber par rapport zu der Exekutiv. Dobäi bleift d'politesch Bildung an eise Schoulen en zentralen Challenge. Dës Duerstellung vu 50 Joer Engagement soll mam internationalen Engagement an der Jugendbeweegung ophalen. Zënter den achtzeger Joren ass de Mouvement Member am Europäeschen Ëmweltbüro. E war ee vu senge Matgrënner a kuerz drop gouf de Mouvement déi lëtzebuergesch Vertriedung vu Friends of the Earth. Bei aller Bescheidenheet vu sengem europäeschen Engagement ënnerstëtzt de Mouvement konsequent europäesch Stellungnamen an a wichtege Momenter erhieft de Mouvement desto méi seng Stëmm. Den Dossier vun de Fräihandelsaccorden CETA an TTIP huet dobäi eng besonnesch Bedeitung. Hei gëtt sech gemeinsam mat enger breeder iwwergräifender Plattform fir en anere Modell vu Welthandel a weltwäite Wirtschaftsstrukturen agesat. A bei deem Dossier hu sech och erëm eng Rei Jonker fonnt, déi Loscht op Engagement an Zivilcourage hunn. Entstanen ass, no de Jore vu Jeunes et Environnement, vun der Jugendsektioun Life aus den achtzeger an nonzeger Joren, Move, déi Jonk am Mouvement, déi mat vill Kreativitéit, Originalitéit an Häerzblutt fir e Mouvement vu muer suergen. Dank engem wierklech 20 Joer laangen Engagement ass et dann och gelongen, datt déi jonk Leit an all Leit, déi sech wëllen engagéieren, diskutéieren, debattéieren a vläicht och mol eng Kéier chillen, dat an engem Zenter maache kënnen, wou Liewen an Austausch am Fokus stinn, den Oekozenter Pafendall. Deen ass net nëmmen eng uspriechend Plaz mat Konferenz a Seminärräim, wou befrënnt Organisatiounen hire Sëtz hunn, mee wou et och Berodungsdéngschter gëtt. Zu den Instrumenter, déi de Mouvement an d'Liewe geruff huet, gehéiert och d'Stëftung Oekofonds, déi mat Spenden eng ganz Rei vu Projete finanzéiert. Avis aux amateurs. An da schléisst sech zum Enn de Krees. An der Onméiglechkeet, an dësem Montage déi mënschlech an inhaltlech Villfalt erëmzeginn, vum Kéiseker iwwer déi vill Wanderungen zum Thema Natur a Kultur, dem Input vu Kënschtler a Kabarettisten, den Ëmweltwoche mat de Regionalen, de Kachcoursen an de Partnerschafte mat villen Organisatiounen, sollen e puer Biller eng Stëmmung vermëttelen. E grousse Merci un all Acteuren, Partner a Mouvementsleit, mee awer och un all Acteuren a politesch Responsabelen, déi onsen Engagement ënnerstëtzt a begleet hunn. Salut. Hi. Du gesäis e bësse verstëbst aus. Merci fir d'Kompliment. Ech fannen du hues awer och e bësse Spaweck erugesat. Ech war an den déifste Kelleren am Pafendall an der Schaltzentral vum Mouvement an hu mech duerch Kubikmetere vu Paperassen duerchgewullt. Et war net schéin. Du och? Hunn se dech och gefrot fir Schwaachpunkten ze identifizéieren, déi de Mouvement nach huet, respektiv Beräicher ze sichen, wou et nach Loft no uewe gëtt? Jo. Wat jo? Jo, si hu mech och gefrot, a jo, et gëtt nach ganz vill Loft no uewen. Jo, dat stëmmt wuel. Déi, déi zegdausende Communiquéen, Stellungnamen, Presseerklärungen, déi, déi, déi Iwwerschrëften, déi sinn ënnerierdesch. Lo iwwerdreifs de awer e bëssen. Mä da waart. Brauchst du dafür? Der Meko will keinen politischen Bruderkuss. An? Wat, soll ech elo roden, wat dat heescht, oder? Da waart. Ah, dat war bestëmmt erëm esou eng Pick op de Juncker. De Fabesch Théid wollt net, datt de Juncker hie bei all Geleeënheet géif op d'Stier këssen, oder? De Juncker huet d'Männer ëmmer nëmmen op d'Glatz gekësst. Jo, do hat e beim Théid Pech, deen huet haut nach ëmmer voll Hoer. Nee, du gesäis also, déi Iwwerschrëfte waren net ëmmer esou kloer ze verstoen. Dee Kuss, dee se net wollten, dat war deemools, wéi déi, wéi déi gréng Partei gegrënnt ginn ass. Do ass einfach Panik entstan, datt de Mouvement elo géing mat der grénger Partei identifizéiert ginn an datt déi aner Parteien net méi géinge mam Mouvement schwätzen. Jo, an haut weess all Mënsch, datt déi Gréng an de Mouvement net dat selwecht sinn. Natierlech net. Bon, an all deene Joren huet de Mouvement ëmmer erëm de Personnage gewiesselt, deen hir Iwwerschrëfte geschriwwen huet, einfach fir rauszefannen, a wéi enger Roll datt een am beschten Afloss op d'Regierungspolitik kann huelen. Esou huet en zum Beispill dat klengt Kand rausgekéiert, dat dem Kleeschen e Bréif schreift. Mouvement écologique legt Wunschzettel vor. De Prophéit, dee vum Bierg rofkënnt an dee priedegt. Vision einer besseren Gesellschaft für morgen. De Schoulmeeschter, deen Notte verdeelt. Eine ungenügende für die Regierungsmannschaft. De Raumfuerscher, dee Satellittebiller kuckt. Es liegen Welten zwischen der Regierungserklärung von 1994 und effektiver Umweltpolitik. De Gesondheetsapostel, dee verhënnere wëll, datt d'Leit krank ginn. Umweltpolitik präventiv betreiben. Den Intellektuellen, dee sech just u Leit adresséiert, déi op d'mannst e Master an de Geeschteswëssenschaften hunn. Paradigmenwechsel erfordert Perspektivwechsel. Den de Bäcker, dee sech Gedanken iwwer d'Form vu senge Kichelcher mécht. Quel type de croissance pour l'avenir? De Jeeër, deen deemnächst den Hallaleli op dës Regierung. Für den Meko ist die Schonfrist jetzt vorbei. Den Che, deen de Batista verdreift. Es lebe die Revolution! A wat kënnt als nächst? De Gäertner, Zu viel Wachstum lässt den Salat bäumen. Also de Verkéier ass jo esou en Dada vum Mouvement. Do tierme sech besonnesch grouss Këschten an den Archiven. Ech sinn ech sinn einfach dorunner hänke bliwwen. Rhetoresch hunn d'Leit alles ginn. Si hunn déi leschte Vokabel mobiliséiert. Si hunn déi déi heftegst Zouspëtzung gesicht, fir géint d'Transportpolitik hei am Land ze mobiliséieren. Straßenwahn, widersprüchliche Transportpolitik, Verkehrspolitik auf der schiefen Bahn, Verkehrspolitik mit gespaltener Zunge. Oh! Destination, Cul-de-sac, le mauvais réflexe, Autobahn frei, Eisenbahn halt, nicht auf allen Hochzeiten tanzen, das Wildschwein-Syndrom. Das wat? Das Wildschwein-Syndrom, dat war en Artikel vum Mouvement fir géint d'Ausweitung vum Stroossennetz hei zu Lëtzebuerg. An dat heescht wat? Dat weess kee Schwäin. Hei, déi hei Iwwerschrëften, Deutliche Prioritäten gefordert. An klarer Prioritätensetzung führt kein Weg vorbei. Falsche Prioritätensetzung. Jahrzehnte verpasster Prioritätensetzung. Hu se sech dann éieren fir eng besser Beschëlderung op de Kräizungen agesat, oder wat war dat dann? Den öffentlechen Transport soll Prioritéit kréien, net den Auto, du Hauli. Gutt, hale mer also fest, Prioritär huet de Mouvement laang Zäit op d'Prioritéiten higewisen. Ma keng Partei konnt do sou richteg de Mouvement sou richteg zefridde stellen. Hei steet, Ansatzweise wurde etwas probiert, aber niemals ausgeführt. Eieieiei. Probiert héiert jo, heescht jo éischter op Däitsch schmaachen an ausféiere kann een och en Hond, he? Dat, dat kënnen se awer och besser, he? Ja, ja, sie probieren es zumindest. Jo, mee besonnesch originell waren se wierklech net. 50 Joer ëmmer déi selwecht Sloganen. Jo, ah, mee doduerch si se sech awer ëmmer iergendwéi trei bliwwen, ne? A se hu jo och eppes erreecht. Jo, dat muss ee soen, ne? Mee wärensdeems du dech mat den Iwwerschrëften ameséiert hues, si mir e puer Aussoe vu Politiker an d'A gefall. Aussoe vu Politiker, déi op eemol deem gréngen Zodi do ausgesat waren. Hei lauschter mol wat de Roby G. Punkt, dee mam gëllene Bagger vun hannert dem Mound als deemolien Transportminister, als Luefried op den Auto vu sech ginn hat. Die Menschen leben zum Teil in ihrem Auto, da können sie Musik hören, die ihnen Spass macht. Andere essen in ihrem Auto, nutzen es als Schlafstätte, rasieren sich im Auto. Manche Leute gebrauchen das Auto schon mal als Flirtlaube zum Schäferstündchen. In absehbarer Zeit ist das Auto also nicht wegzudenken aus dem Leben der Menschen. Es soll sogar Mitmenschen geben, die ihre Kinder im Wagen gezeugt haben, doch Spaß beiseite. Firwat Spaass beiseite? Dat hätt dach vill éischter missen heeschen, Wat ee Spaass! Tjo, mee du gesäis, et ware wëll Zäiten, he? Mee deemools wéi haut war den Auto also een net ze ënnerschätzende Moyen, fir de Logementsproblem hei zu Lëtzebuerg ze léisen. Ech weess esouguer vun éischten SUVen mat agebauter Kichen, chemescher Toilette a Gasgrill, he? Jo. Dat ass jo och normal. Et gëtt jo hautdesdaags vill Leit, déi méi Zäit am Auto um Wee fir op d'Aarbecht verbréngen, wéi doheem, wéi se doheem genéissen. Do bitt et sech dach einfach un, datt den Auto méi wunnereg anzeriichten an dann doranner ze hausen. Jo, hei, kuck mol, 2001 huet den deemolegen Transportminister Henri G. Vun Esch aus dem Lach gesot, d'Lëtzebuerger géifen ni op hiren Auto verzichten. Zitat, Am Auto ass een e bëssen wéi doheem, a wann de Verkéier stockt, kann een noutfalls esouguer Zeidung liesen. Cool. Et huet och eng gewësse Logik, well wann een den Zuch, dee steet jo ni am Stau, dat heescht doranner, da kann een déi Zeitung net liesen. Eben. Ja. Ja. Also d'Verhältnis tëscht dem Meko an dem Stroossebauminister M. Schlechter an den achtzeger Joren war och wuel net deen allerbeschten. Hei hien huet fonnt, datt hien a seng Verwaltung bei der Ausféierung vu sengen ambitiéise Projeten op verschiddenen Ebenen gehemmt géife ginn. Jo, jo, ech ka mech erënneren, d'Wort hat deemools d'Iwwerschrëft Straßenbau als Opfer der Ökologie. Dat war war e ganz groussaartegen Artikel deemools am Wort. Hei nach en Highlight zesummen aus deem Artikel do, Zusammenfassend bemerkte Marcel Schlechter, er habe sich bei seinem Antritt das Ministeramt eigentlich flotter vorgestellt. Esou Saache kommen, wann een dat Klengt gedréckt vun der Job Description net liest. Dat ass einfach, wann Amateuren sech un d'Politik ginn. Jo, an dobäi hat de Gaston Thorn deemools an den Achtzeger, wéi e Rëmersche baue wollt, dat scho ganz kloer gefuerdert, Amateuren solle sech aus der Politik eraushalen. An domadder huet en garantéiert eng bestëmmt Zort vun Amateure gemengt. Genee, déi éiweg Krigéiler vum Mouvement an all déi aner, déi sech d'Frechheet erlaabt hunn an ëmmer nach erlaben, politesch Decisiounen ze hannerfroen a sech anzemëschen. Do stellt sech dann elo d'Fro, ob een Amateuren iwwerhaapt nach soll Politiker wiele loossen. Jo, mee. Schluss elo mat den Amateuren, gi mer bei e Profi. De Jean-Claude Juncker huet 1996 dem Kéiseker en Interview ginn. Ech sinn der Meenung, wann een eng inconsideréiert Wirtschaftspolitik mécht. Wéi en Amateur se géing maachen. Wahrscheinlech, jo. Wann een also eng inconsideréiert Wirtschaftspolitik mécht, déi den Zwäng vun der Endlechkeet vun der Welt géng keng Rechnung dréit, Wann een d'Ausbeutung vun de Ressourcen net steiert, ass dat eng séier irresponsabel Politik. Dat huet e jo Recht. Na, dat ass jo dat Schlëmmt. Jo, wéi dann? Jo, wat mëss de mat, wat mëss de dogéint, wann d'Ausso vun engem Politiker stëmmt, wann e Recht huet? Ma näischt, en huet jo Recht. Jo, mee wéi laang war dee Mann dann Politiker hei zu Lëtzebuerg? Ganz laang. Jo, do hues du och alt erëm Recht. Mee, so, méchs du dem Mouvement dann elo Virschléi, wéi se hir Titele gestalte sollen, wa se elo op déi nei Regierungsbildung aginn? Ma jo, jo, ech hat dat wëlles. Hei, wat häls de heivun? Alles hört einmal auf zu wachsen, auch Luxemburg. Bereiten wir uns darauf vor? Ach, dat ass awer och laang a komplizéiert. Ech weess net, ob ech dat do géif liesen. Kommt runter von eurem Meteoriten! Jo, dat geet, mee wann ee schonn uewen um Meteorit sëtzt, da kritt een dat do net méi mat vun hei ënnen. Nei Bréck, just nach fir den Tram, d'Autos, d'Vëlosfuerer, pardon, just nach fir den Tram, d'Vëlosfuerer an d'Foussgänger. Maja, dat ass e waarmt Eisen, do leefs de awer gär virun de Won. Mouvement fordert von der neuen Regierung die richtige Prioritätensetzung. Mais voilà, et geet dach! Komplizéiert. Ech brauch eng aner Plaz. Ass Fridden do? Ech brauch eng aner Welt, déi hei ass scho bal fort. Ech hunn nach esou vill Dreem hunn d'Luucht ni gesinn. Ech brauch eng aner Welt, eng Plaz wou ech ka sinn. Verlaangen dann no mir, verlaangen nom Schnéi an no de Beie vrun der Dier. Alles wat wiisst a bléit. Verlaangeren no de Beem. Langeren Owend, dee mech sou laang gekësst an no de Villercher hirem Liddergesank. D'Haaptsuerg vum Mouvement écologique war vun Ufank un, dës Welt, déi mer hunn, ze erhalen. An dat war ustrengend an huet de Mouvement schonn vun Ufank un, scho ganz fréi, ganz vill Energie kascht. Sou eppes hannerléisst seng Spueren. Et koum scho fréi zu Verdauungsstéierungen. Vill Saache sinn hinnen nawell ferm eropgestouss. Eenzel Saache waren hinne riit eraus fir ze katzen. Et koum och zu Schlofstéierungen. Dat kënnt, wann ee sech Suerge mécht ëm dat, wat ronderëm ee geschitt. Mee et muss ee soen, wien déi lescht 50 Joer, ouni sech grouss Suergen ze maachen ëm eis Zukunft, ëmmer nees konnt d'Aen zoumaachen, deen huet op senger eegener Welt gelieft an dee brauch dann och keng aner. Mir ginn elo gewuer, wat d'Presidentin vum Mouvement Ecologique Blanche Weber am Kader vun dëse 50 Joer Feier alles esou duerch de Kapp gaangen ass. Ech wëll Iech direkt berouegen, ech soen net grad alles, wat mer duerch de Kapp gaangen ass, da géif ech Iech dronkeg man. Monseigneur, léif Gäscht, léif Frënn, sinn immens houfreg den Owend kënnen Iech heibai ze begréissen am Tramsschapp virun engem volle Sall mat engem sympathesch Chouer Museker a villmools Merci och Roll an Alain. Et ass e schéinen Owend, ech si frou, ech hoffen Dir och. 50 Joer Mouvement Ecologique, wow! Wann een als Mënsch esou e ronne Gebuertsdag feiert, net méi ganz jonk ass an awer och nach net zu al ass, dann zitt ee ëmmer bëssen de Bilan. Et stellt ee sech d'Fro, ob een dat erreecht huet, wat ee wollt, an ob een dat, wat een nach net erreecht huet, nach erreeche kann. An et freet ee sech, ob een bei sengem Match, deen ee gemaach huet, déi richteg Prioritéite gesat huet. Bei enger Organisatioun, oh pardon, ok. Roland Alain, et gëtt e Patt. Bon, bei enger Organisatioun wéi dem Mouvement ass et eigentlech genau esou wéi bei engem Mënsch, och do zitt een de Bilan an kuckt een, wou een nach hi wëll. Beim Duerchkucke vun den Archive gëtt engem ganz banal erëm bewosst, wat eist Liewen als Mouvement ausmécht. D'Basis ass en Zesummewierke vu villen, dacks ganz ënnerschiddleche Leit, wou gemeinsam fir Wäerter an Ziler bereet sinn anzestoen a sech anzesetzen. Jo, deen Zesummenhalt, dat ass de Kitt am Mouvement écologique, dat ass dat, wat eis ausmécht. Mee wann ee Mënsche gären huet, dann huet een och Trauer. A mir mussen, grad haut, mengen ech, denkt een u léif Leit, déi eise Wee mat eis gemaach hunn. Dat geet un mat engem Bodé Sters, engem Eugène Brandenburger, dee vläicht manner bekannt ass, dem Adri van der Westerop, Mäi Papp dëst Joer, an awer och de Gérard Camille, wou der mierkt, een ëmmer erëm eng Tréin muss verquëssen, well esou irreell ass, dass hien net méi do ass. Jo, e Gebuertsdag ass och mat Melancholie, mat Trauer an awer mat Dankbarkeet verbonnen fir déi Leit, mat deene mer e gemeinsame Wee konnte maachen. Mee wat ass da lo soss eise Bilan als Mouvement Ecologique? Ech si ganz sécher, de Bilan vun eis selwer als Organisatioun ass positiv. Mir sinn eiser Aart a Weis, wéi dat jo elo gutt duergestallt ginn ass, eiser Linn, eise Grondwäerter, eise Loscht un Diskussiounen, eiser Fäegkeet, verschidde Vuen ze respektéieren, ëmmer erëm e Perspektivwiessel unzestriewen, aner Leit ze verstoen, eiser Sträitkultur a virun allem eise Wäerter trei bliwwen. Eise Slogan Lieweg, kritesch, engagéiert, phaseweis ëmgewandelt a frësch, frech, ongewäsch, Gëllt och nach haut, also deen éischten Slogan, net den zweeten. A mir hunn nach ëmmer virun allem déi nächst Generatiounen, eis Kanner, am Fokus. Als Mënsch géing een eigentlech soen, eise perséinleche Bilan ass awer iergendwéi schonn top. Mä wéi steet et da lo de Bilan vun deem wat mer erreecht hunn? Bei eiler Bescheidenheet kann ee soen, jo, mir hunn Echecke gehat, ouni Zweifel Echecken déi wéi gedoen hunn. Mer hu wierklech ganz vill eenzel Projeten ugestouss, gewonnen, eng ganz Rei Iddien vun eis Gebuertshëllef gebraucht an och eis Ausdauer gebraucht. De klenge Film vun elo just, dee wierklech e Mini-Ausschnëtt war vun deem wat geschitt ass, mengen ech, huet dat ganz augenscheinlech gewisen. Vill gesellschaftlech wichteg Theme sinn och dank eiser, mee och dank aneren Organisatiounen an engagéierte Politiker an de Fokus geréckelt ginn. Eist Land wär ouni de Mouvement, ouni den Engagement an d'Ënnerstëtzung vun Honnerten, jo Dausende Leit, wou sech am Laf vun de 50 Joer virun allem an hirer Fräizäit engagéiert hunn an engagéieren, méi aarm. Eis Gesellschaft vergësst alt, dëse gesellschaftspoliteschen Engagement unzëerkennen. Mär kréien, éierlech gesot, net oft op d'Schëllere geklappt, mee ech mengen, haut den Owend däerfe mir dat dann ebe selwer maachen. Mee mir wären net de Mouvement, wa mer bei dëser esou positiver, berechtegter positiver Aart Analys géinge stoe bleiwen. Well eng aner Fro an esou engem Bilan ass jo awer och, Hu mir also déi grouss Ziler, wou mir eis gesat hunn, wou och d'Grënner mat deem tollen Numm sech deemools gesat hunn, hu mir déi Ziler, déi mir wollten erreechen, och wierklech erreecht? An do gëllt leider fir eis déi selwecht Analys, wéi och Kollegen se am Ausland oft zéien an der Lescht, Mir hunn eng ganz Rei Matcher gewonnen, mee mir sinn amgaang vis-à-vis vun de groussen Erausfuerderungen ze verléieren. Eis Gesellschaft ass net um Wee a Richtung Nohaltegkeet, leider grad de Contraire, mir sinn souguer op der Géigerichtung ënnerwee, an dat mat voller Vitesse. Dir kennt alleguer d'Situatioun, duerfir just ganz kuerz, Klimaaccorden hin oder hier, d'CO2-Emissiounen huele weltwäit weider zou, och hei am Land. Ech muss hei kengem beschreiwen, wat dat alles heescht. Mee wat mech wierklech éierlech besonnesch befriemt, dat ass, dass mir all scheinbar gutt domat liewe kënnen, datt am Süde vun dëser Welt, Honnertdausende vu Leit hir Heemecht verléieren, hiert Liewen deelweis, well mir et hei net an de Grëff kréien, eis Emissiounen erofzesetzen. Ech weess genau, de Mënsch muss heiansdo verdrängen, fir z'iwwerliewen, mee iwwerdreiwe mer et net heiansdo, wéi an dësem Fall. Biodiversitéit, dat zweet Beispill, Trotz de bessere Gesetzer, a se si genannt ginn, der Schafung vun Naturschutzsyndikater, méi Werft och am Naturschutzberäich am leschten Ëmweltministère, huet de Biodiversitéitsverloscht och hei am Land dramatesch Ausmoossen ugeholl. An engem gewësse Sënn ass dëse Verloscht souguer nach vill méi dramatesch wéi déi vun der Klimaverännerung, well hei kënne mer emol net drun denken, eng Upassungsstrategie ze entwéckelen. Wann eis natierlech Grondlagen zerstéiert sinn, den Ökosystem gekippt ass, da gëtt et kee Plang B, och net fir räich Länner. De Ressourcëverbrauch ass en ähnlech besuergniserreegenden Dossier. Duerfir si mer jo etwa am August all Joer esou wäit, dass mer mat eisen ekologesche Foussofdrock esou wäit, dass mer d'natierleche Grenze vum Planéit dono sprengen an datt mer de Rescht vum Joer op Pomp liewen. Op Pomp vun der Natur, op Pomp vun den nächste Generatiounen. An da geet déi Zerstéierung vun eisem System an eisem Ökosystem och nach zesumme mat gréisste soziale Problemer. De Clivage tëscht Aarm a Räich gëtt gemäss Oxfam ëmmer méi grouss. Déi Ziffer kann een net oft genuch soen, Déi räichst ee Prozent op dëser Welt besetzen esou vill wéi déi reschtlech, besëtzen esou vill wéi déi reschtlech 99 Prozent vun der Bevëlkerung. Ee Prozent huet esou vill wéi 99 Prozent vun den aneren. An dorunner soll ee sech gewinnen. An da soll een och sozial Spannunge verstoen. Eng rezent Analys vun der Chambre des Salariés huet opgewisen, datt och hei am Land. Den Drock op der Aarbecht ëmmer méi zouhëlt, de Leeschtungsdrock ëmmer méi als Belaaschtung empfonnt gëtt a vill Leit net méi sou frou sinn op hirer Schaff. A last but not least, mär soten et sou oft, längstens ass et nogewisen, datt dat aublacklecht Zil vun eisem System, méi, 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 besser, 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 glat a guer näischt mat Liewensqualitéit a Wuelbefannen ze dinn huet. Haut gëllt fir grouss Deeler vun eiser Gesellschaft, datt déi emotional Defiziter vill méi grouss sinn, wéi déi materiell Defiziter. An dofir spillt d'Werbung och esou gescheit, a lo besonnesch ëm Chrëschtdag, domat, fir eis nach iergend e materielle Ramsch ze verkafen, andeem se dat mat Gefiller vermëttelen vun enger heeler Famill, déi ouni Handy an enger Wiss sëtzt an do iergend en tolle Produit zou sech hëlt an enger irrealer Welt. Ouni déi Gefillsemotioune kréichen se hir Produiten net méi verkaaft. Mee wann dat dann esou ass, an dat ass jo eigentlech d'Fro, déi och elo d'Journalisten ëmmer gestallt hunn, wa mir wëssen, datt dat doten eis net gutt deet an datt mir wëssen, datt mer eis Liewensgrondlagen zerstéieren, firwat handele mer dann net? Firwat probéiere mer net, aus där Saakgaass do erauszekommen an op en aneren Trip iwwerzegoen? Ech probéiere ganz onkomplett 3 Erklärungen ze ginn. Éischtens, mir sollen eis näischt virmaachen. Dat, wat ech elo sot, erreecht zwar, mengen ech, d'Häerze vun Iech all heibannen, och vu ville Leit dobaussen, awer nach laang net vun en all. An et huet een och den Androck, nach laang net vun ville Vertrieder vun traditionelle Parteien. Well wéi sot scho virun 30 Joer de Jean-Claude Juncker zu eis, an dat ass en Zitat oder eng kloer Ausso, Ech hu kee Bols fir Ekologie. Mäi Kapp kritt et mat, ma et kënnt net am Bauch un. Ass dat bei enger Rei Leit vun eise politescher Vertriedung net och haut nach de Fall? Jo. Et gëtt vill Grënn fir dës Entfriemung. Den Aarten a Biodiversitéitsverloscht zum Beispill ass effektiv schläichend. A schläichend Verännerunge kritt de Mënsch net esou mat. Wien net weess, wéi Vilfalt ausgesäit, vermësst se sécherlech onbewosst, awer net bewosst. Vill feelt haut ganz banal de Bezuch zu eiser natierlecher Ëmwelt. En zweete Grond. Et soll ee sech näischt virmaachen, esou wéi deemools Leit gemengt hunn, eng risikohaft Grousstechnologie wéi Atomkraaft wär d'Léisung, esou mengen haut och nach Leit, d'Technik alleng géing eis Problemer léisen. Digitaliséierung a Circular Economy sinn d'Wonnerwierder vun haut, iwwregens och leider am Koalitiounsaccord vun der neier Regierung. Jo, mir brauche sécherlech den technologesche Fortschrëtt. Mee hien alleng léist net déi inhärent Problemer vun eisem Gesellschafts a Wirtschaftssystem. An eigentlech sinn och hei d'Geforen deelweis mat deene vun deemools ze vergläichen, wéi bei der Atomkraaft. Mir sinn erëm bei der Iwwerwaachungsfro vum Eenzelen. Dës ginn net duerch de Staat, mee duerch Firmen. Ass dat da wierklech besser? A bei der Circular si mer direkt bei der Fro, ob d'Abspueren net duerch e Méi u Konsum vun topesche Gadgeten opgefriess gëtt, sou wéi dat och an der Vergaangenheet de Fall war, wa mer technesch Entwécklungen haten. D'Wirtschaft brauch méi a si kreéiert ëmmer nei Gelüster, wann d'Technik et besser gemaach huet. An net zulescht, an dat ass wuel en zentrale Punkt, wou Verrennungen am Wee stinn, Et eis méi einfach ze mengen, eise System bräicht just Kurskorrekturen, d'Dréinen un eenzele Schrellschrauwe géing duer, da muss een och näischt u Muechtstrukturen, zum Beispill vun der Finanzlobby a Grousskonzerner, änneren, da muss een net un d'Verdeelungsgerechtegkeetsfro erugoen, da muss een net driwwer diskutéieren, datt mer Belage, Kapital an Aarbecht ganz anescht besteieren, da kann een der Chimère vum onendleche Wuesstum op enger onendlecher Welt nolafen. Jo, et muss een dat alles hannerfroen, et muss een fundamental hannerfroen an et muss een e Choix de société treffen, och an dësem Land. Den haitege System ass awer ganz banal zum Virdeel vu verschiddene gesellschaftleche Kreesser an anerer hu wuel net de Courage an d'Kraaft se ze hannerfroen. Mir halen et mam Nicolas Hulot, deen do seet, D'Zäit brennt, mir brauchen e fundamentale gesellschaftlechen an ekonomesche Systemwiessel. An dat erreeche mär net méi mat der Politik vun de klenge Schrëtt. Déi hate mär déi lescht 50 Joer, mat de bekannten onbefriddegende Resultater. Déi Politik hat wuel eng Zäit hir Berechtegung, ma haut, wou sech alles zouspëtzt, wou d'Problemer sou dringend sinn, definitiv net méi. Haut ass d'Politik vun de klenge Schrëtt eng Plooschter, wou d'Wonn verstoppen hëlleft, amplaz ze heelen. Si vermëttelt de falschen Androck, de System konnt oprechterhale ginn, e bréicht just e bëssen erëmgebastelt ze ginn. An erlaabt mer do eng Klammer ze maachen, well esou esou zentral ass. Ganz fréi huet de Mouvement sech, Dir erënnert Iech vläicht, war esou eng rout Broschür vun 1983 mam Titel Anders arbeiten und anders leben, fir eng Verknëppung vun Ekologie a Sozialem agesat. An dat aus guddem Grond. Den aktuelle Wirtschaftssystem geet op Käschte vu béiden. Nëmmen zesumme si mir staark. Ekologie a Soziales géinteneen auszespille wär den Holzwee. A mir sinn als Mouvement ganz frou, datt mir Member sinn an enger internationaler Organisatioun, dat soll een och soen, dank dem Engagement vum Claude Turmes, wéi en nach bei eis aktiv war, si mer do Member ginn. A mir wäerten herno och e klenge Merci gesot kréie vun der Presidentin aus Uruguay fir eisen Engagement. Mir hunn elo grad eis franséisch Kollegen, d'Friends of the Earth Frankräich, Amis de la Terre, hir Solidaritéit mat de mat de giele Paltonge gesot. Ech zitéieren. La crise sociale qui s'exprime à travers le mouvement des gilets jaunes ne peut occulter la crise climatique. Ce sont les deux faces d'une même pièce, celle d'un système guidé par la recherche du profit qui concentre les richesses au sommet et détruit les écosystèmes. Nous avons le devoir de tirer la sonnette d'alarme. Ech mengen, do hu mir näischt ze bäizozefügen. Duerfir, ech kommen zum Schluss, Wat ass da elo de Bilan, wéi et weidergoe kéint? Mir wären och net de Mouvement, wa mer just mat der Kritik géingen ophalen. Wat si fir mech zentral Messagen oder fir eis als Verwaltungsrot fir 50 Joer Mouvement Écologique? Jo, komm mir sëtzen eis weiderhi kloer fir d'Schéinheet vun eisem Planéit an. Well jo, de Bezuch zu der Natur, de Genoss vun eiser Landschaft, engem Päiperlek, enger Brongbrëschtchen, der gudder Loft ass Liewesqualitéit, ass dat, wat mir als Mënsche brauchen. Komm mir triede méi wéi jee fir de Systemwiessel an. Komm mir verdeedege weider dat déi esou wichteg lokal, regional an national Dossieren an eenzel Iddien. Ma komm mir soen awer mat aller Insistenz, an och wa mer enke komesch gekuckt ginn, an och wa mer et ëmmer erëm soen, an och wa mer dat, wéi d'Erfahrung weist, oft musse soen, jo, komm mir erhiewen d'Stëmm, Fir eng Politik vum Systemwiessel, Ekologie a Soziales zesummen, an net fir déi vun de klenge Schrëtt. Mir brauchen och eng staark Zivilgesellschaft, a mir als Mouvement sinn e liewegen Deel dovun. De gesellschaftlechen Engagement vu villen, de klassesche Beweegunge wéi mir, mee och vun den haitege Kooperativen, der Transition Town Beweegung, ass den Hief an der Gesellschaft. Loosst eis eis a si stäerken a feieren. Mir brauchen awer och engagéiert Politikerinnen a Politiker. Loosst eis als Bierger akloen bei hinnen, datt d'Politik fir fundamental gesellschaftlech Reformen astoele soll. Komm mir weisen, datt mir bereet sinn, dee Wee matzegoen a stäipen déi Politik. Deen Owend hei sinn eng Rei Politiker hei. E grousse Merci u si. A jo, mir sinn och frou, datt mir eng gréng Partei hunn, wou sech eisen Thema méi op de Fändel geschriwwen huet. Mee mir brauchen och Nach villeg méi Politiker an de klassesche Parteien, déi och bereet sinn, sech dem Thema méi unzehuelen. An et sief net verstoppt, Mir haten an der leschter Legislaturperiod bei wäitem net genuch där Uspriechpartner. E Gebuertsdagskand huet vill Wënsch zegutt. Dat doten ass ee vun den zentralen. Mir. Jo, well, an dat wëll ech kloer soen, et si vill Leit an dëser Gesellschaft, déi bereet si Reforme matzemaachen. Et muss eng Politik do sinn, déi dee Message erkennt a bereet ass, en ëmzesetzen. De Projet Tram, en huet déi ganzen Zäit eng Majoritéit vu Leit hannert sech gehat, déi 30 Joer laang war all Ëmfro positiv. Et war eng Politik, déi gezéckt huet, et ëmzesetzen. Un eis als Bierger, d'Politik staark ze maachen, dass mer déi dote Reforme brauchen an et awer och wierklech vläicht nach méi militant wéi an der Vergaangenheet anzekloen. Kommt, mir huelen duerfir eis Succèsen, d'Schlagkraaft, d'Kreativitéit, den Engagement an d'Loscht vun de 50 Joer, déi mer elo hannert eis hunn, eriwwer an déi nächst Joeren, fir nach méi des Froen ze stellen. Wa mer mat dem selwechte Punch, der selwechter Loscht, der selwechter Solidaritéit, de gemeinsamen Engagement mat aneren Organisatiounen astinn fir dës grondsätzlech Verännerungen, dann hu mär eng Chance. Ech géing net soen, mär gewannen de Match, duerfir ass den Challenge wierklech ze grouss, mee nëmmen dann hu mir iwwerhaapt eng Chance. A mir stinn net alleng. Weltwäit stinn ëmmer méi Leit op a fuerderen en anere Liewens a Gesellschaftsmodell. An et ass och net méi esou, datt d'Länner vum Süden eise Wirtschafts a Gesellschaftsmodell wëlle kopéieren. Ma hu mer se dann nach all? Déi wëssen dach och, wou d'Problemer bei eis sinn a wat d'Liewensqualitéit och fir si an Zukunft soll bedeiten. Och si stinn an fir aner Wäerter. Monseigneur, léif Frënn, léif Gäscht, Engagement ass haut méi wichteg wéi jee. Mat der Kraaft an eise Stäerkte vun der Vergaangenheet, mat eiser Move-Sektioun, si mär gutt opgestallt fir d'Zukunft, och wann den Challenge gewalteg ass. A wa mär als Mouvement an als Gesellschaft am Sënn vun der Demokratie och nach méi déi auslännesch Bevëlkerung a verschidde Bevëlkerungsschichten abannen, wa mer den éierenamtlech gesellschaftspoliteschen Engagement méi staark ënnerstëtzen, geléngt et eis hoffentlech, eng gewëssen Opbrochstëmmung ze vermëttelen, e kollektive Bewosstseinswandel. An deem Sënn, entschëllegt, Monseigneur, ech knäipen e bëssen, Vive de Mouvement, vive gesellschaftlechen Engagement. Merci. A jonke Joren huet de Mouvement mol misse säi Wee fannen a sech positionéieren. Da kënnt d'Pubertéit an et gëtt een alt mol gären bëssen ustrengend. Et wëll ee permanent säi Kapp duerchsetzen an et lauschtert ee kengem méi no, et weess een alles besser. Déi Zäit bläert een oft ganz haart, wann ee säi Wëllen net duerchgesat kritt. De Mouvement war natierlech net vun Ufank un an all Thema en groussen Expert, awer en huet iwwer den Tellerrand ewech gekuckt. En huet Experte fonnt am In an am Ausland, en huet Wëssenschaftler, Conférencieren op Lëtzebuerg bruet, an déi hei hiert Wëssen matgedeelt hunn. An déi Leit, déi geleeëntlech mol bei esou engem Owend dobäi waren, déi wosst, déi wëssen, datt een do net méi domm erausgaangen ass an datt een säin Horizont do konnt erweiteren. Mir héieren elo e bësse méi speziell Gléckwënsch, e puer Statementen vun enger Rei vu Leit, déi de Mouvement déi lescht Joren a Joerzéngten begleet hunn. Et sinn e puer kloer an däitlech inhaltlech Messagen, fir de Mouvement écologique ze ënnerstëtzen an en ze bestätegen a sengem Engagement, déi mir awer och alleguer, wéi mer heibanne sinn, eis wierklech sollten zu Häerzen huelen. Schönen guten Tag zusammen. In meinem Bekanntenkreis und Freundeskreis gibt es viele Menschen, die finden, Klimaschutz ist eine ganz wichtige Sache. Die finden auch super, was ich mache, nämlich mich für den Klimaschutz einsetzen. Viele von denen sind Ökos. Das Problem ist nur, fast alle fliegen regelmäßig. Sie alle haben, fast alle haben ein Auto. Und die meisten essen auch kein Biofleisch. Kurz, die Menschen tun nicht das, was sie für richtig halten, noch nicht mal die Ökos. Wie sollen wir jetzt die Welt retten? Das ist die große Frage. Und hier setze ich an mit dem Konzept der Ökoroutine. Ich möchte die Verhältnisse verändern. Das verändert das Verhalten. Oder mit anderen Worten, ich möchte die Produktion verändern und nicht den Konsumenten. Das ist viel leichter. Mit diesem Konzept ist es möglich, dass wir 100% artgerechte Tierhaltung realisieren in den nächsten 20 Jahren, wenn wir schrittweise die Standards erhöhen. Und dann haben wir artgerechte Tierhaltung für alle. Und die Menschen müssen im Laden nicht mehr darüber entscheiden, das Richtige zu kaufen oder mehr Geld auszugeben. Es geschieht automatisch das, was alle für richtig halten. Our world is warming in an unprecedented way, and impacts of climate change are becoming more and more tangible. Avoiding a further dramatic increase of climate change impacts. will need a rapid transformation of our society. It will be an incredible challenge to our decision makers. And so in order for them to do that, we need committed NGOs and engaged citizens to put pressure on decision makers to do the right thing, to dare to take risks and to make decisions that are really making sense in the long term. Only with the right guidance from our movement, decision makers will be able to reform our society into something that is good for the people, good for the economy, and good for the planet and our future. Non seulement la société civile peut changer la mondialisation pour qu'elle soit plus écologique, plus sociale et plus juste, mais on doit le faire, il n'y a pas le choix. Si on ne le fait pas, ce seront les populistes d'extrême droite qui vont le faire au nom de l'intérêt national et qui vont mettre encore plus en concurrence et qui vont euh, faire s'opposer les travailleurs de tous les pays. Alors ce sont nos valeurs d'internationalisme, de justice euh, et d'écologie qui doivent être au cœur de ces changements. Les accords de libre-échange comme ils fonctionnent à, euh, en ce moment euh, ne peuvent pas tenir. Ils sont complètement incompatibles avec euh, les impératifs qui sont de régler la question climatique et de régler la question des inégalités. Donc, pas le choix, c'est à nous de le faire. Bürgerbeteiligung ist heute wichtig, ja unverzichtbar. Das hat viele Gründe, ich will nur zwei nennen. Nachhaltige Entwicklung von Stadt und Gesellschaft setzt die Mitwirkung der Bürgerinnen und Bürger voraus. Ohne sie kommt man nicht weit. Und das Zweite, in unserer Gesellschaft sind heute Tendenzen zur Polarisierung und Fragmentierung zu beobachten. Das macht das gemeinsame Gespräch, das macht die Verständigung untereinander auch bei tiefgreifenden Meinungsverschiedenheiten umso wichtiger. Wenn Luxemburgs Entwicklung langfristig nachhaltig sein soll, dann muss man konsequent das Finanz- und Steuersystem durch eine Nachhaltigkeitswende reformieren und am Verursacherprinzip orientiert. Und das heißt erstens, man muss die vielen Subventionen umweltschädlicher Art kappen und zweitens, man muss in das Steuersystem neue Umwelt- und Ressourcensteuern einführen. Liebe Freunde, können wir das Artensterben stoppen? Erstens müssen wir realistisch sein. Der Verlust ist alarmierend, besonders wenn wir auf Ackern und Feldern schauen. Zweitens, wir müssen empört sein. Die Politik sieht diesen Kollaps, aber sie handelt nicht danach. Ich fahre jetzt nach Brüssel, wo der Hebel liegt, um über 60 Milliarden Euro in der europäischen Agrarpolitik zu entscheiden. Wir können aber auch Hoffnung haben. Unser Widerstand wird immer lauter. Lasst uns den Politikern sagen, was wir wollen. Lasst uns uns organisieren, auch via Mouvement Ecologique. Geht im Mai wählen bei der Europawahl. Und ganz wichtig, macht den Politikern Dampf. Ich hoffe, ihr macht mit und unterstützt Mouvement Ecologique für eine neue EU-Agrarpolitik, sodass wir zusammen das Artensterben stoppen können. Ja, das Wirtschaftssystem der Zukunft, wie soll das aussehen? Äh, erstens glaube ich, äh, dass die Preise die ökologische Wahrheit sagen müssen. Das heißt, wir müssen bei der ökologischen Steuerreform endlich vorankommen. Zweitens glaube ich, dass es sehr wichtig ist, vom Wachstumsmantra Abschied zu nehmen und auf Qualität zu setzen. Also das heißt, dass wir unsere verschiedenen Systeme, die Krankenversicherung, die Rentenversicherung, aber auch den Arbeitsmarkt und die Staatshaushalte weniger abhängig vom Wachstum machen müssen. Drittens und vielleicht am wichtigsten ist, wir müssen die Wirtschaft wieder in eine dienende Funktion bringen. Die äh, Wirtschaft äh, muss dem Sozialen dienen. Das ist ein ganz zentraler Punkt. Und sie muss eingebettet sein in natürliche Bezüge. Wir brauchen also, wenn man so will, ein konviviales Wirtschaften, ein lebensfreundliches Wirtschaften. Das im Schnelldurchgang. Ansonsten alles Gute zum Geburtstag Mouvement Ecologique. Friends of the Earth International celebrates the 50 years anniversary of Friends of the Earth Luxembourg. 50 years of amazing work for environmental justice. As a grassroots-based organization, the work of our national groups is fundamental to us and to our system change agenda. We believe in the need to radically change our food, energy and economic systems and the way in which we manage biodiversity. And Friends of the Earth Luxembourg has contributed to that through its work on climate and food issues and with consumers to change the economic model. We really appreciate this history made up by volunteers and activists who have dedicated their lives to fight for the environment. We are proud of your history and we celebrate with you. Congratulations. Et kënnt een iergendwann an en Alter an da gëtt et héich Zäit fir un den Nowuess ze denken. Schonn an den achtzeger, nonzeger Joren hat de Mouvement fir d'éischt Nowuess kritt a Form vum Jugendgrupp Life. An elo virun kuerzem koum schonn nees Nowuess, en heescht Move an et muss ee soen, deen ass richteg gutt geroden. Et ass jo oft esou, datt d'Elteren dohannert sinn, datt hir Kanner sou séier wéi méiglech kënne stoen an net méi dorëmmer krauchen an datt se och ganz séier schwätze léieren. A wa se dat dann alles bis kënnen, da kréie se permanent gesot, si solle sech sëtzen an de Mond halen. Abee, dat geet och anescht. De Mouvement huet sech ni de Mond verbidde gelooss an hir Jugendgrupp Move léisst dat och net zou. Si stinn op, wann et muss sinn, a soe wat se soen hunn, haart an däitlech. Wat si zum haitegen Ulass ze soen hunn, dat héiere mer elo, fir d'éischt geschwat an da gesongen, wat jo och e flotte Moyen ass, fir sech matzedeelen. Move, wann ech giff. Bonjour, mir si vu Move, déi Jonk aus dem Mouvement Ecologique, an ech wollt kuerz dem Mouvement Ecologique Merci soen, dass en a Lëtzebuerg eng Plattform bitt, wou all Mënsch ka mateneen diskutéieren, sech Visioune kënnen treffen an driwwer diskutéiert ka ginn, wéi d'Weeche fir muer solle gesat ginn. Mir sinn d'Zukunft an ech wënsche mer, dass déi folgend Generatioune frësch Loft, schéi Bëscher a proppert Waasser net nëmme vu Fotoe kennen. Politiker kënnen net einfach nëmme konsequent deenen anere Generatioune wichteg Entscheedungen iwwerloossen. Haut ass d'Feier vu 50 Joer Mouvement Ecologique. Ech wëll och nach a 50 Joer beim Spadséieren duerch de Bësch Beien an Insekte begéinen. Mir mussen ophalen, eist Heemecht, d'Äerd, sou ze behandelen, wéi wa mer eng zweet zur Verfügung hätten. Wa mer ee Schrëtt zréckginn an eis duerch de Kapp goe loossen, mierke mer am Fong, wéi absurd et ass, dass mer dat, wat eis d'Liewen erméiglecht, zerstéieren. Et gëtt kee Mënsch, deen net dovunner betraff ass. Mir liewen an enger Gesellschaft, wou mer extrem vill konsuméieren a verschwenden. Nieft Iessen och Energie, Waasser a Buedem. Ech wëll, datt mer manner konsuméieren, dëst nom Prinzip Reduce, Reuse, Repair, Recycle. Mir kënnen eis all d'Fro stellen, wat mer bewierken, wa mer Produit kafen. Ech wëll, datt mir manner Ongläichheeten hunn, datt mir dat Ekologescht an dat Soziaalt net géinteneen ausspillen. Mir liewen all zesummen op dëser Welt. Do dierf den individuelle Profit net iwwert alles stoen. Ech engagéiere mech beim Mouvement, well ech hei meng Ideeën net nëmmen deele kann, mee och mat deenen anere se diskutéiere kann an erweideren. Ech engagéiere mech beim Move, well ech fir Biergerbedeelegung sinn an net nëmme Politiker eppes verännere kënnen. Ech engeragéiere mech an eisem Gemeinschaftsgaart fir zréck de Bezuch zu eiser Natur ze fannen an zu eisem Iessen. Ech engagéiere mech fir eng nohalteg Landwirtschaft, well d'Déieren, d'Natur an d'Mënsche mech um Häerze leien. Vill Leit wëlle méi hunn. Ech wëll léiwer méi sinn. Ech wëll Nee soe kënnen. Nee merci, ech wëll dat net, ech brauch dat net an ech hu genuch. Ech wëll responsabel consomméieren. Ech engagéiere mech bei Move, well Plastik iwwerall ass an och do bleift. E puer Stonnen an der Produktioun, e puer Minutten am Gebrauch a fir Dausende vu Joren an der Natur. Ech engagéiere mech bei Move fir eng méi partizipativ Gesellschaft, Matbestëmmung a méi Matgestaltung, net nëmme wa Wale sinn. An der Schoul souwéi och am Alldag. Ech engagéiere mech awer zumools fir deene Jonken eng Stëmm ze ginn. Jonk Leit musse blären, mir musse blären. Well mir mussen an d'Zukunft kucken, well d'Zukunft ass eist Doheem. Déi Entscheedungen, déi haut getraff ginn, bestëmmen eist Liewen a 50 Joer. Merci Mouvement. Fir dat Ganzt am Fong elo e bëssen ze resuméieren an Iech e klengen Denkouschtouss ze ginn, wëll ech just soen, Viele kleine Leute in vielen kleinen Orten, die viele kleine Dinge tun, können das Gesicht der Welt verändern. Merci. Have my hands in the clouds Oh be aware that make us so loud Step on the ground with lights of feet so write a book for everyone to read Don't you cry on behalf of every step I make Don't you cry on behalf of every breath I take Marsman dance with me to the music of a swirling sea to the soft sounds of autumn leaves and to the morn of fresh grown seeds. Marsman dance with me to the music of a swirling sea to the soft sounds of autumn leaves and to the morn of fresh grown seeds. Instead of planting houses and killing bees, let us be happy she's and happy he's who will plant trees. When I sit in my apartment on a phone and lonely chair, I ask you soft and gently now. Don't you cry on behalf of every step I make Don't you cry on behalf of every breath I take Marsmen dance with me to the music of a swirling sea to the soft sounds of autumn leaves and to the morn of fresh grown seeds. Marsmen dance with me to the music of a swirling sea to the soft sounds of autumn leaves and to the morn of fresh grown seeds. Oh dear uh, oh, sorry. um, I just hope I just hope and I just hope Don't you cry on behalf of every step I make Don't you cry on behalf of every breath I take Marsmen dance with me to the music of a swirling sea to the soft sounds of autumn leaves and to the morn of fresh grown seeds Oh dear I Oh dear I Don't you cry on behalf of every step I make Don't you cry on behalf of every breath I take Oh flourish and be your nature so Oh flourish and be your nature so Oh flourish and be your nature so Oh flourish and be your nature self. Sou, léif Leit, wou mer elo sou lues awer sécher zum Ofschloss vun dësem laangen, awer wéi ech mengen, ganz flotten an. spannenden, interessanten Owend kommen, géif ech dann nach bieden, eis fréier an aktuell Ëmweltministesch Carole Dieschbourg nach e puer Wierder un de Mouvement ze riichten. Villmools Merci. Altesse Royale, léif Kolleegen aus der Regierung, Dir Dammen an Dir Hären Deputéierten, Madamm Presidentin mat Ärem Comité, léif Membere vum Mouvement alleguerte, léif Memberen, léif engagéiert Leit, éischt emol menge Virkünstler a Riedner en allergréisste Luef a Respekt. Leit vum Move, Jonker, Dir sidd immens an Dir representéiert déi Jonk immens gutt, well déi letzt Deeg hat ech de Pleséier mat dem Grand-Duc zu Katowice ze sinn an ëmmer wa mer Jonker begéint hunn, déi hunn eis gesot, wéi hir Zukunft auszegesinn hunn. Dat ass et, wat de Mouvement écologique ausmécht. De Mouvement écologique, kritesch, engagéiert, lieweg, genau dat hu mer haut den Owend hei erlieft. Eng Mëschung tëscht der Selbstkritik, ganz déifgrënnegen Ideeën an zum Schluss jonk Leit, déi opstinn an déi eis alleguerten nach eng Kéier rappeléieren, wéi wichteg dass et ass, opzestoen, seng Meenung ze soen, sech ze engagéieren, well ganz vill Leit herno maachen zesummen aus, dass mir all zesummen eis Welt veränneren. Haut wëll ech Iech felicitéieren a Merci soen. A Blanche, du has mer gesot, so e puer perséinlech Wierder. A wéi elo déi jonk Leit hei op der Bühn stungen, hunn ech geduecht, obwuel ech duebel esou al si wéi si, hunn ech ee grousse Privileeg, an dat ass deen, deen ech mat hinnen deelen, Dann ech an enger Welt opgewuess sinn, wou et de Mouvement écologique scho gouf. Ech hunn als Kand, well meng Mamm war engagéiert, si sëtzt mengt ech och am Sall, vu menger Mamm geléiert, net nëmme Plakater ze molen, mee och wéi ee sech misst an enger Demonstratioun verhalen, wann d'Police kéim. An dat huet mäi Liewe geprägt an dat huet mech beweegt, mech ze engagéieren. An dat ass en immense Privileeg, wann ee Virbiller huet, wann ee Leit huet, déi sech engagéieren, déi sech fir dat Richtegt asetzen, déi diskutéieren. Dofir e Merci fir déi sëllegen Documentatiounen, vun deene mer am Ufank duerften der eng onzieleg Abberzuel gesinn an och virgelues kréien. Merci fir déi vill Diskussioune, Reunioune, Meetingen. Merci fir déi vill Demonstratiounen. Dir hutt Erfolleger virzeweisen. Duerch d'Engagement vun der Zivilgesellschaft ass Lëtzebuerg haut e Land, wat konstant, iwwert all Partei ewech, eng Anti-Atom-Politik mécht, no bannen an no baussen. Duerch den Asaz vun de Leit hu mer haut zu Lëtzebuerg, besonnesch och am Süde vum Land, eng besser Loft. Duerch den Asaz vun engem Mouvement hu mer haut quasi iwwer d'ganz Land Naturschutzsyndikater a Leit, déi sech engagéieren, well domatter ass et lassgaang. Jo, Mouvement, Dir alleguerten, Dir hutt dëst Land verännert duerch Ären Asaz an dofir villmools Merci. An ech gouf gefrot, net op d'Ried anzegoen. Dofir maan ech dat och net, well ech misst just soen, ech ginn der vëlleg Recht an du däerfs ongefiltert soen, wat ech net soen dierf. An dofir. An dofir, léif alleguerten, halen ech et mat engem anere Sproch vun Eech. Keng Reklamme wann ech glift. Ech wäert näischt zum neie Regierungsprogramm soen, Eech felicitéieren an e weidere schéine Gebuertsdag wënschen. Maacht weider esou lieweg, kritesch, engagéiert. Merci. Wakar maza cikin fushi da ba su kara ci gaba suna rayuwa cikin bauta ko bugu na zuciya daidai yake da shi kiɗin domin akwai wata rayuwa da za ta zo. بشنو نبض قلبمو که با تو تندترم میشه دنیا وقتی تاریکه میدونی سحر میشه نمیشه رایگان باشه آزادی با ارزشه گل میکنه آزادی ساقه باش و من ریشه